Konsellu Imprensa Timor-Leste asina nota entendimentu ho ABC International Development atu hasa'e abilidade no koñesimentu jornalista no organizasaun komunikasaun sosiál iha Timor-Leste. Serimónia asina akordu ne'e realiza iha sesta-feira, loron 17, fulan Outubru tinan ne'e, iha Balibo Vila, munisípiu Bobonaro. Prezidente Konsellu Imprensa, António César Mali, hatete, asina nota MOU ne'e ho objetivu atu dezenvolve média no jornalista sira iha Timor-Leste nia abilidade no koñesimentu. No akordu ida-ne'e la'ós foun, maibé akordu kontinuasaun ne'ebé antes ne'e iha tinan 2022, Konsellu Imprensa halo ona ho ABC International Development. Konsellu Imprensa hamutuk ho ABC Media Austrália, ami asina akordu ida kona-ba oinsá atu dezenvolve, halo dezenvolvimentu média iha. Ida-ne'e la'ós akordu foun ida, akordu kontinuasaun ida, ne'ebé Konsellu Imprensa halo ho ABCID iha 2023. Implementasaun husi akordu ne'e iha atividade lubuk ida ona. Ne'ebé maka konsege implementa ona, fokus ba digital reporting skill, no mós in-depth reporting. I depois iha mós formasaun, atividade sira kona-ba oinsá halo reportajen ba eleisaun sira, oinsá ita-boot sira hakerek istória ho di'ak ba jornalista sira. I depois iha formasaun lubuk ida, treinamentu lubuk ida mak halo iha Dili, Baucau, iha Balibo ne'e rasik. I depois mós iha prodús handbook, hanesan mata-dalan ba jornalista sira. I atividade barak ke hahú ona desde 2023. Agora ohin ne'e, akordu ne'e hanesan kontinuasaun de'it, kontinuasaun. Ita hatene katak ita-nia internet komesa di'ak ona, nia speed komesa di'ak ona, balu uza Starlink, jadi agora konsidera katak nia speed di'ak ona. Em geral, ita ho internet ne'ebé di'ak, bainhira ita-nia backup no kabu sukat ne'e mai, ita-nia internet ne'e sei halai maka'as liután. Entaun, presiza iha formasaun, treinamentu iha digital skill. Entaun, jornalista sira bele iha skill kona-ba oinsá halo digital reporting. Entaun, akordu importante tebes, tuir ita-nia situasaun iha futuru. I depois, husi akordu ne'e mós sei iha tan TOT, Train of Trainer. So, sira mós sei buka ita-nia jornalista potensiál balu atu treinu sira, sai treinadór iha futuru. Aban-bainrua, em vez de ema mak mai treinu ita, ita mak treinu malu, ita hatene katak durante ne'e iha ezijénsia barak husi média sira, por ezemplu, iha Balibo rasik, momentu inaugurasaun rádiu ne'e, sira dehan katak, ohin ami hakarak kontinua iha formasaun, treinamentu. Entaun, TOT ne'e, Train of Trainer ne'e importante tebes, para aban-bainrua ezijénsia hanesan ne'e, ita ho ita maka fó formasaun malu, ita maka treinu malu. Ha'u-nia agradesimentu boot ba governu Austrália, ABCID, durante ne'e sai ona ita-nia stakeholder, parseiru ne'ebé mak dedika an tebes atu dezenvolve média Timor-Leste ne'e, liuliu atu hasa'e kapasidade jornalista sira-nian iha Timor-Leste. Ida-ne'e nia rezultadu iha. Katak tinan kotuk liubá, iha prémiu ne'ebé mak fó ba jornalista sira, atu dehan katak kapasidade komesa sa'e uitoan, maske tenke kontinua halo nafatin, sei iha dezafiu boot nafatin, i tinan ne'e mós haree katak prémiu ne'ebé maka fó ba jornalista sira, atu dehan katak jornalista Timor-Leste dezenvolve ho di'ak. Iha akordu ida-ne'e nia laran, iha atividade lubuk ne'ebé konsege implementa ona, foka ba dijitál, abilidade reportajen, inklui reportajen kle'an ka in-depth reporting, oinsá mak bele halo reportajen ba eleisaun, no hakerek istória ho di'ak, inklui formasaun oioin, no mós produtu mata-dalan ba jornalista sira. Prezidente Konsellu Imprensa hato'o agradese ba governu Austrália ho ABCID, ne'ebé durante ne'e sai ona parseiru KI nian, hodi dedika an dezenvolve média iha Timor-Leste. Husi Balibo, reportajen Beatriz Belo. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.